Шӑп кӗрлетер таврара. Куркаяксем ҫула тухсан малти каян теер. Эпир кунтан кайсассӑн кайни пахан теер. Эх, юрам янӑра, савӑнмалла хӑнара. Пахчи кӑрса айларахран шывне сапса тӑрать-и? Пӳрне-пӳри манасран ҫыру ярсах тӑрать-и? Эх, тату пулар-и, ӗмӗр пӗрле пурӑнар-и? Конкурс дипломанчӗ Виктор Анисимов, ертсе пыраканӗ Елена Смирнова, Етӗрне районӗ. Маттур. Ман шухӑшпа, юлташсем, халь ҫеҫ янӑранӑ юрӑ ячӗ «Эх, юррӑм, янӑра» вӑл пӗтӗмӗшле паянхи программӑн хӑйне май девизӗ те пулма пултаратчӗ, мӗншӗн тесен ачасем мӗн-тӗр кӑна юрӑ юрламаҫҫӗ пулӗ паян ҫак конкурсра. Чи малтан хӗлле ҫинчен юрлар. Ҫак юрӑ Йӗпреҫри ӳнер шкулӗн ачисене виҫҫӗмӗш преми лауреачӗ пулса тӑма пулӑшрӗ. Сцена ҫинче Наталья Рекунова ертсе пыракан «Звездочки» ушкӑн. Лапка-лапка юр ҫӑвать, о-о-о, Хура ҫӗре шуратать, хура ҫӗре шуратать, о-о-о, кӗрхи куна асатать. Вӑштӑр-вӑштӑр ҫил вӗрет, о-о-о, питӗ сивӗ кӗпетет. Питӗ сивӗ чӗпӗтет, о-о-о, хӗл ҫитнине пӗлтерет. Ача-пӑча ярӑнать, о-о-о, тӑвайкине якатать. Тӑвайкине якатать, о-о-о, хӗл кунӗпе савӑнать. Чечексем ҫиен вӗҫеҫҫӗ, лӗпӗшсем хавхаланса. Кайӑксем чӗвӗлтетеҫҫӗ, ҫуркуннепе савӑнса. Канмалли кунсем ҫитеҫҫӗ, ачасем сывлӑх пухма. Ӑмӑртса шывра ишеҫҫӗ, вӑй выляҫҫӗ улӑхра. Хаваспа ҫула канари, вӑй виҫеллӗ юра. Яланах туслӑ пулар-и, хӗвелпе тата шывпа. Эпир те ӗҫсӗр ларман. Ҫутҫанталӑк ӑшӑ ырӑ, ача сад хӗвел кулса. Тухӑҫ пахча ҫимӗҫ тырӑ, ҫитӗнет хавхаланса. Хаваспа ҫулла канари, вӑй виҫерӗ вӑйӑра. Яланах туслӑ пулар-и, хӗвелпе тата шывпа. Хаваспа ҫулла канари, вӑй виҫерӗ вӑйӑра. Яланах туслӑ пулар-и, хӗвелпе тата шывпа. Александр Белков вӗренекенӗ, конкурс дипломанчӗ Ангелина Сергеева, Канаш районӗ. Матур. Эх, Юля пурнӑҫра та тӳрех пысӑк хутаҫлӑ Хӗл Мучи хыҫҫӑн тӳрех ҫулла пулсан мӗнле аван пулмаллаччӗ. Ҫук, ҫуркунненӗн хӑйӗн илемӗ. Юр ирӗлет, пылчӑк типет, симӗс курӑк шӑтса тухать. Вара эпир те, ача-пӑча, урама выляма хӑпса тухатпӑр. Тӗрӗс калатӑн пирӗн тепӗр юрӑ шӑпах вӑйӑ ҫинчен юрлать. Кам-ха вӑл? Сцена ҫинче Надежда Петрова вӗренекенӗ, Михель дипломанчӗ Кристина Васильева, Тӑвай районӗ. Тухатӑм урама юрлар юра, тухатӑм урама юрлатпӑр. Атя юрлар, атя ташлар, атя выляр часрах. Тухатӑм урама ташлар таша, тухатӑм урама ташлатпӑр. Дмитрий Ефремов вӗренекенӗ виҫҫӗмӗш преми ҫӗнсе илме пултарнӑ Анна Андреева тата Елена Федотова ертсе пыракан Светлячок ташӑ ушкӑнӗ пулчӗҫ сирӗн умӑрта. Тепӗр юрӑ янраса кайиччен ҫакна каласа хӑварам. Кӑҫал ансамбльсемпе хорсем номинацире тӳрех виҫӗ хор коллективӗ Михей лауреачӗ ятне ҫӗнсе илчӗҫ. Халь эпир вӗсенчен пӗрне, кӗҫӗн ӳсӗмрисем хушшинче пӗрремӗш преми илме пултарнӑ ушкӑна Шупашкарти пӗрремӗш пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан шкулти Татьяна Васильева ертсе пыракан хора сӑмах паратпӑр. Хапӑл тусамӑр тархасшӑн. Шупашкарти виҫҫӗмӗш музыка шкулӗнчи Прима хор ертсе пыраканӗ Владимир Орлов. Сӑмах май, хӗрсемпе каччӑсем сире тури чӑвашсен туй юррипе паллаштарчӗҫ. Маттур! Прима хор Шупашкарти виҫҫӗмӗш музыка шкулӗ. Сцена ҫинче Алина Ситрова вӗренекенӗ Ҫӗнӗ Шупашкарти ӳнер шкулӗнчен килнӗ Ольга Когут Кициллер. Ку ҫамрӑк юрӑҫ вӑл конкурса пӗрремӗш хут хутшӑнать пулин те жюрие хӑйӗн илӗртӳлӗхӗпе, сассипе чӑннипех те тӗлӗнтерчӗ. Тархасшӑн Кициллер Ольга Когут. Чипер ачасен типун чупса ҫӳрет урамра, хӗвелсене утанса ача вылять ӑшалла. Асла урам тӑршшӗпе чиксен тусан кӑларать, хура чикан пек хура каҫпа киле таврӑнать. Эй, Синти, тух-ха выляма! Эй, Синти, выляли лашалла! Чипер ачасен типун чупса ҫӳрет вашипе, хайӗнпе чечелчипе, пакалтать тинкӗшпе. Ҫичӗ ҫулхи ачара чӑваш чунӗ ларача, печӗ куҫӗ иртсенсе йӑваш тути кулача. Эй, Синти, тух-ха выляма! Эй, Синти, тухмастӑн-ши вара? Чипер ачасен типун чупса ҫӳрет урамра, хӗвелсене утанса ача вылять ӑшалла. Чӗртен ырӑ ачана Турӑ чунӗ панӑ ҫак, куҫса сиксе выляма кайӑк чунӗ янӑ ҫак. Эй, Синти, тух-ха выляма! Эй, Синти, выляли лашалла! Эпӗ ыйтрӑм чечекрен чи хитри баскет. Хуравларӗ вӑл кӗскен ҫӳлелле тинкер. Хуравларӗ вӑл кӗскен ҫӳлелле тинкер. Сар хӗвел унта ҫиҫет, ҫич тӗслӗ шевле. Пӗр тӗсне сана илет, вӑл чи илемли. Пӗр тӗсне сана илет, вӑл чи илемли. Эпӗ ыйтрӑм аннерен, чи хитри мӗскер? Хуравларӗ вӑл кӗскен, таврана тинкер. Хуравларӗ вӑл кӗскен, таврана тинкер. Пур ҫӗртре те ҫынсенче савӑнӑҫ йӗри. Ырлӑх пултӑр ҫӗр ҫинче, пурнӑҫ чи хитри. Ырлӑх пултӑр ҫӗр ҫинче, пурнӑҫ чи хитри. Конкурс дипломанчӗ Тавайӗнчен килнӗ Хӗвел ансамбль ертсе пыраканӗ Галина Никонова. Маттур, маттурсем чӑн та. Чӑн та юлташсем, ҫут тӗнчере пурнӑҫран илемли вӑл ним те ҫук. Айтӑр-ха эпир те ҫак сцена ҫинчи ҫамрӑк юрӑҫсемпеле пӗрле кашни саманта савӑнар, пурнӑҫра ҫӗннине яланах тӗлӗнме пӗлер, вӗренер. Сцена ҫинче пӗрремӗш преми лауреачӗ Александр Максютова ертсе пыракан Шӑнкӑрма фольклор ушкӑнӗ, Йӗпреҫри ӳнер шкулӗ. Пӗрчӗм-пӗрчӗм пӗр лакӑм-лакӑм тӗресе лавӑҫ пӑчӑм чикӗм пар сӑн содарыня тан тан теветенса алта типе майрине ямӑш пултӑр ярмине чӑнкӑрпе чӑнкӑрпе чӑнкӑрпирен танкӑрпес мен кушак тухиччен сана тупап ей-бог вӗт хӑва вӗт хӑва Вӗт-кӑвара шӑрмӑнча, шӑрмӑнчара шӑр сӗтел, сӗтел ҫинче шӑркӑлать, шӑркӑлаҫне касмашкӑн пеккеҫӗ шекер кӑнта. Пеккеҫӗ ҫине хӑмашкӑн тимӗр сӑнта, кер сӑнта, тимӗр сӑнӑкне витмешкӗн йӑлтӑр тутӑр кил унта, йӑлтӑр тутӑрне ҫумашкӑн тӑрнакӑҫ пек шыв кирлӗ лупашкана кайрӑм та тимӗр курка тупрӑм та хапха тӗлне лартӑм та арлан кӑртӑра кӑртӑр шӑши кӑртӑр шӑхӑртӑр. Эй! Кӗпер ҫинче Якурпа вылярӑм, кӗпер ҫинче Якурпа вылярӑм, аттуман, аттуман, аттумасӑр каларӑм. Чун савнипе выляма та хам савнипе вылярӑм. Хатӗр вӑййа тухар-и те ҫӗнӗ юра юрлар-и? Пирӗн ҫине чун савнипе ӑшшӑн пӑхса пултӑр-и? Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, сип тух, пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ. Кукӑр-макӑр каҫмаран каҫмарӑм, кукӑр-макӑр каҫмаран каҫмарӑм, пӗр каҫмалла мар иккен те пӗр каҫмалла мар иккен, кӗҫӗр вӑййа тухмасан та ҫӗр каҫмалла мар иккен, хатӗр вӑййа тухар-и те ҫӗнӗ юрра юрлар-и, пирӗн ҫине чун савнипе ӑшшӑн пӑхса култӑр-и. Акӑш хурасем курсем ӑҫта ҫӳреҫҫӗ? Акӑш хурасем курсем ӑҫта ҫӳреҫҫӗ? Аслӑ ҫаран варринче те аслӑ ҫаран варринче. Хӗрсем ӑҫта ҫӳреҫҫӗ те аслӑ вӑйӑ картинче. Хатӗр вӑййа тухар-и те ҫӗнӗ юрра юрлар-и? Пирӗн ҫине чун савнипе ӑшшӑн пӑхса култӑр-и? Атьӑр вӑййа тухар-и те ҫӗнӗ юрӑ юрлар-и? Пирӗн ҫине чун савнипе ӑшшӑн пӑхса култӑр-и? Атьӑр вӑййа тухар-и те ҫӗнӗ юрӑ юрлар-и? Пирӗн ҫине чун савнипе ӑшшӑн пӑхса култӑр-и? Конкурс дипломанчӗ Тӑвайӗнчен Запава вокал ансамблӗ ертсе пыраканӗ Надежда Петрова пулчӗҫ. Маттур. Халӗ эпир каллех ансамбльсемпе хорсем номинацире тепӗр лауреатпа паллаштаратпӑр. Иккӗмӗш преми ҫӗнсе илнӗ Елена Сухарева ертсе пыракан хор Вӑрнарти ача-пӑча ӳнер шкулӗ.